Hola chicos, ¿qué tal? Mirad, he querido hacer este tutorial porque sé que a mucha gente le pasa como a mí, que se baja una película de mucha calidad que pilla 10 o 20 gigas y cuando la pone en la televisión apenas se oye, ¿verdad? Fastidia bastante, la verdad. Hay programas para cambiar el código de vídeo o de audio, ya que también suele pasar que que cuando la va a ver en la televisión te dice que no emite el código de vídeo, ¿verdad? O el del audio. Pues bien, yo voy a guiar en qué tenéis que hacer para subir el volumen a esas pelis que están en formato MKV y que si tiene ese problema no es ni más ni menos porque están hechas para oírlas con los altavoces 5.1. Pero como es mi caso, no tenemos esos altavoces. Pues bien, lo primero que tenéis que hacer es extraer el audio al archivo MKV y lo vamos a hacer con este programa. Abrimos el programa y vamos donde dice Browse. Buscamos la peli y ahora, dependiendo del tamaño del archivo y de la calidad a la que esté la peli, tardará más o menos en estar listo el programa para empezar. Justo debajo le decimos dónde queremos que nos ponga el archivo extraído. Hecho esto, lo que tenéis que hacer es seleccionar solamente donde pone audio entre comillas y le damos a Extract. Bien, ya tenemos el audio de la peli extraído. Ahora tenemos que cambiar el formato a MP3 y usaremos el programa FreeMake Video Converter. Nos vamos donde pone audio. Buscamos el audio extraído anteriormente. Abajo le damos a MP3, se nos abrirá una ventana, seleccionamos la máxima calidad, le decimos la carpeta de salida y le damos a convertir, lo cual tardará más o menos igualmente dependiendo de si la peli es más larga o más corta. Cuando tengáis convertido el archivo a MP3, cerramos el programa. Y ahora lo siguiente que tenemos que hacer es amplificar el sonido en ese archivo MP3 que acabamos de crear, con lo cual vamos a utilizar el programa Audacity. Abrimos el archivo y ahora situarse con el botón izquierdo del ratón en la línea vertical donde comienza el sonido y sin soltarlo mover hacia la derecha y marcamos todo hasta donde termina el sonido de la película. Se tendrá que volver más oscuro. A continuación vamos donde dice efecto y después amplificar. Ponemos por ejemplo un 8 y marcamos donde dice permitir clipping y le damos a aceptar. Entonces vamos a archivo y le damos a exportar como MP3. Le decimos la carpeta de salida, como siempre. Lo mejor es poner todo en el mismo sitio para no liarlo mucho. Copiáis el nombre que os sale para luego ponérselo de título al archivo. Aunque esto hace nada. Si os sale este error, le dais a continuar y reintentar y ya está. Y ya lo último que tenéis que hacer es meter ese archivo MP3 amplificado a la peli. Así que abrimos el último programa. Le damos a añadir. Seleccionamos la película de la que hemos extraído el audio. Añadimos también el MP3 ya con el sonido amplificado. Y deseleccionamos el antiguo audio. Y por último le damos donde pone iniciar multipixelado. Y listo, ya está. Vuestra película con más sonido. Pues bien, espero que haya gustado este pequeño tutorial que a muchos os servirá de ayuda. Es la única manera que he encontrado de solucionar este inconveniente que tienen estas películas para los que no tenemos los altavoces 5.1.
Un saludo a todos y si os ha gustado, dale a me gusta y si os gusta el contenido del canal, suscribiros, mamones.